Ala toi tuli loa, o le atoe wha fo ia tuai i le ofisa o leo leo i le so. Le tanga pepa o lo o iaitu si folau Samoa. O le au malanga wha vai taimi i Australia le ufai tau maasina. O ao tupe ai se tasi o tamatala vau mai whangalii. Ai le ai se wha mau maunga i lunga o le ofisa o le malo. O maua o le nāwha ngā malanga. O le tanga pepa o tusi folau lea na ta uele li i ulo o ia umia. O ia leisi tangata o le au malanga lea na ngā waia na tupe le malanga le nei. Awa sa tali tonu lava iai, ma tutongi iai ana tupe, ai o tangata na i tau fu iai e o mai e o ai. Ai o leo o atu le tanga pepa tusi folau i ateia, na abatu e se tamai tai, ai ua fiwe telefoni le ali ina i ao ina tusi folau. E alu atu e ave i leo leo tusi folau nei, ai ua leto iai, se la tau so tanga o maua. E o lava i ala tau tupe, talo sia ai toi tutongi ane. O i lima o leo leo le mata upu lea o tupe ua le iloloa tangata nei ma o lato tusi folau. O se vaenga o lo tau saa ilia nei po o fea ua o iai. Ina ua le toi fsota i ane leli o la mepa si ufanga o whangalii. O ia lea sa tau la mua i lea o ina o tupe. Mai le selau fitus futa la lua selau mon tupu, fa selau mon tupu e o tulava i le fitus selau mon tupu. Na mawalta tau sota inga ma le tau a inga o lea ali i lea sona nafi. Ma fola e o mai ai ilo tātou ofisa la na sunga peitai. E o mai ne e lea i lava. Ai paule tala mai lona tau a inga. Na o mai i le tātou ofisa o le a tau mawhai. Lo la tau a inga i toe tutongi umatupe a tangata o le au malanga. O wha mawina foi. E iei le ofisa malanga ia pia na whaavalea ai fo'i malona pūlenga i lea whainga. Malata wawina ai fo'i tangata e sefulu tolu e whaopopo i le au malanga lava lea. Ma tutongi ai ala tau tupe mai sa awina umalava e le sunga la mepa nā tupe pe o na mōli mawina mai. Mai sa afsoso ani fo'i le ofisa malanga i wha malama me tau tangata malanga i au se tālia i le au malanga lea waleo. Ta ua ele pule o ofisa malanga, o lona ia lava manatu e moni ma wha maoni wa ia sa ili ai fo o iana tangata ma avatu iai. Wha maoni o na whaili potia leo leo, ma li potia le whale mai, ma tutongi tupe sao umalava e la pana nā tupe. O le isi ao ngā tupe sili al se fulua whetala, ma le isi sili al wha whetala, e pe o na iai wha maunga o whetusia inga, lea ua mau e tātou suesuenga pe tai. O lo sa ilia nei tusi folau o isi o le au malanga lea, po o whea ua o iai ina ua le toewa aia le tino la mepa, pe talia ne foi lana telefoni. Ai ua avatu ai i le tai au nei, le tanga pepa i ilo o iai tusi folau, i leo leo mo ana su e ngātili. Ai nisi o tala. E amatai lea so ngā ruenga lawe ai i pusa o loa mai le ba o ngātai whale a New Zealand, le manua nui leo lo ngoto i ngātai ane o Sāwhata, talu mai lea so sao le vai a sa toluai. E tolu pusa o loa lea wali putia mai a mata o na tau mawhai ava ese, mai nā vaenga o le sami o lo pao li ai. O leisi pusa o loa o mea tau mea ai o mai tawina, e le au maulu e peo na li putia mai o sao i ai le sami, o li putia mai fo i le mawai e le va o ngātai whale, a le malo peretani o le tusi po o le api e wha mau i ngā lue ngā le vaa. E le oiloa pena wha pewhea o na maua, e malini o le vaa peretania, le logbook o le manawanui, ai o le atu inatu o stasi o vaenga tāua, o suenga wha pitoa le ua amatalia nei, o le mafua anga o le mū mangoto le vaa. O atu i le ofisa o le suenga wha pitoa, le pusa wha pitoa e maua umai ngā luenga wha atino, a le au vaa ma le vaa malana ngā yo inga mulimuli. Peitai, wa tangia fo i yata mai le aliti tai, le mama le mu mai pea o le suau, mai le tasi o tane suau o le vaa. Peitai ele o mawhai o na iloa, se lala po o se suau uta wheane ngā tai whale, o nu utu ma tā whanga o Samoa, i lea vai ai, ona o lo tā wheatu le au, a ngai atu i saute i se sifo, nai suau. Mai le o moli mawina fo i se whaaleanga ino le aloalo, ai o tonga tongo i le taimi nei, talu o na ngoto le vaa. Moli mawina, e le aise suau ue o ane i uta i le aloalo. A o pisi ai leo leo ngā tai whale le malo New Zealand, au se talia mperetani e sosoani i le vaa leo. O ngā tai whale o New Zealand le manawanui lea na mū mangoto i saute upolu i le amtanga o le vai sa toluai. Ai lo tu ua ai le tiu te whai o le malo New Zealand i a Samoa. Ua tau nua i whanua le uta ana leo sili el selau. I le so tofi o le vai o sanei a wal pui a tilo le fi le mū. Ma le saonga le mū usu ngā fono le choko me le vai so fau.
o le sosoania leo a malo mai fafo e mo le leo ina o le tumu o le ao o iai o le whaatontonu o ta avale whewa ai ma le puipuinga o le saunga le mua tai o malo. O le tasi lea mo le mauola o le whapaanga whaawau a Samoa ma New Zealand ai o isi a tumoto le tātou i tulangi. O masina o tuana ai Samoa le mawina i lawa tāpena ngā leo e ala i alato wa o onga wha masani i le puipui o tangata ma le tausinga o le file mu. Ai o le asitia nā tūlanga puipui o se sao leo le malo New Zealand le ua taunu ua i whanua. Inisi o tala mai lawa le mtanga luenga o leo o lana afionga i le minister Fawalo le Fau Harry Schuster na whaafeiloa ia au malanga leo masi i mai i o tātou motua tua oi i le nei tūlangi e tu mailo lātou tau au e whasosoani le malo Samoa ma na malo tali ia saunga le mu o fōlinga wa aia nā o le mota fōu leo i tā whaingata i le sauninga whaapitoa ma le tālo sanga mōlia ia sao mauli le whaamoemoe le ne vai aso. Ue Samoa nei leo mai Australia, New Zealand, Vanuatu, Fiji, Solomona, Papua New Guinea, Nauru, atu Kuki, Northern Mariana, Tonga, Makiripati. O le aunga atoa, o le sao, o leo le malupuipui o le talinga malo i Samoa, whaatasia i ma le Pacific Community for Law Enforcement Corporation, le PCLEC, o le Pacific Police Support Group, le PPSG, le Aviation Security AVSEC, ma le to'olua se lau o le Auxiliary a Samoa. Ia mautino ai le saunga le mua taimi ato o le Chocom, o saunga ai le fionga le komsina au a Paulongo i Tino Filippo, ua atangia i le nei tāpenanga le ainga o le Pasifika, ua saunia mo le talinga malo, e lena o le puipuinga o le saunga le mu, ai o se maftanga o sanga mausali ai, so o tanga o atunu o le Pasifika, matalo si ai le wha moe i auli masao, e le li komsina o le mtanga luenga.